Nos ta na bestuurskantoor, pasobra nos tabata riba kaminda, nos a tuma nota ku DOW aktualmente ta aki presente ku manera ku bo por wak ku varios sheet di lokual ta plywood pa asina aki nan kuminsá board up e partinan di e bestuurskantoor. Nos a tuma nota ku otro banda unda e ex havenmeesterkantoor ta, nos por magarora for por mustra bo esei ta lokual DOW ta aktualmente bezig ta hasiendo aki na e sede di e edifisio di gobièrnu di Aruba. Nan a board e portanan, nan a pone porta, nan a pone un plywood riba e porta i tambe no solamente na lokual ta havenmeesterkantoor, pero nos kamarógrafo por kuminsá bai dilanti di bestuurskantoor. Nos tambe a tuma nota ku DOW ta bezig ta board up Gran parti di locual ta e entradanan, entre otro e entrada pa locual ta e sala di prensa cu nan ta bezig ta haciendo e trabounan necesario pa asina aki den cualkier eventualidad ta kere cu awa nan ta pira cu nan no ke pa nan drenta of hendenan no por accedi na e lugar sin tin mester sin mas. Wak e señal beni. Nos ta canando dilanti bestuurskantoor pa asina aki nos mustra bo un tiki di locual ta e situacion cu tin aki na bestuurskantoor. Porta di sala di prensa completamente Na Playwood nos bai parti dilanti tambe nos a mira ku nan ta hasiendo algun trabounan pa asina aki nos bai mustra bo un poko usual ku den varios biaha ku tabata tin mal tempu nos no a mira algu asina aki ta tuma lugar. Benny ban mas dilanti di bestuurskantoor parti dilanti e porta unda antes secretariat tabata drenta tambe manera bo por wak cu board up parti dilanti ey na bestuurskantoor bo por wak con nan a basha foam hasta rond di e playwood pa asina aki impidi awa di drenta en caso cu e ora cu e tormenta pasa pa zuid di nos isla.